On passe nos journées à courir partout, à faire des trucs, à cocher des cases, à résoudre des problèmes qu'on n'avait même pas hier. Et pourtant, on est des machines à victoire invisible. Pas des exploits qu'on exhibe, des vraies petites victoires du quotidien, celles qui comptent plus qu'on le croit. Aujourd'hui, on a l'impression qu'il faut absolument décrocher la lune pour mériter de lever les bras. Mais la vraie vie, c'est pas que les records. C'est d'envoyer ce mail qu'on repoussait depuis 3 semaines, sortir marcher alors qu'on avait zéro motivation, ranger son bureau avant de sombrer sous la pile de papier. Alors pourquoi est-ce qu'on zappe tout ça ? Faut dire que notre cerveau est pas très fair-play avec nous. Selon les chercheurs, on est naturellement programmé pour retenir surtout le négatif. C'est ce qu'on appelle le biais de négativité. Il y a même une étude qui montre qu'une remarque désagréable a 5 fois plus d'impact émotionnel qu'un compliment. Normal. À l'époque, si on oubliait un danger, on finissait comme repas 5 étoiles pour le premier prédateur venu. Donc aujourd'hui encore, même quand on fait quelque chose de bien, notre cerveau a tendance à répondre « Ok, suivant ». Et comme si ça suffisait pas, on est aussi victime de l'adaptation hédonique. Il faut pas le dire trop vite. On obtient quelque chose et hop, on s'habitue. On vise déjà la prochaine chose. On obtient ce qu'on voulait et nos petites victoires se font effacer en coulisses. Ouais. Le cerveau est une bestiole un peu bizarre. Et puis il y a aussi ce vieux réflexe. Penser que ce qu'on fait est normal, pas si incroyable que ça. Une étude récente a montré qu'on se souvient bien mieux de ce qui est resté inachevé. Bref, on rumine nos échecs et nos réussites, on les glisse sous le tapis. Franchement, si nos petites victoires étaient une équipe de foot, elles seraient totalement sous-cotées. Mais voilà, c'est pas une fatalité. Parce que célébrer ses avancées, même minuscules, ça change littéralement la dynamique intérieure. La psychologue Teresa Amabile a montré que ce qui booste vraiment la motivation, ce sont les petits progrès visibles, pas les grandes récompenses. Même finir une tâche mineure, ça déclenche un shoot naturel de dopamine, un petit feu d'artifice discret dans le cerveau. Par exemple, elle a découvert que le facteur numéro 1 de motivation au travail, c'est pas les primes ni les promotions, c'est de ressentir qu'on avance, même un peu. Même si on va pas se mentir, avoir une promotion ou une prime, ça fait toujours plaisir, hein. Et c'est pas juste du feeling. Des études sur la gratitude montrent que noter ses réussites personnelles réduit l'anxiété, améliore l'estime de soi et augmente durablement la satisfaction de vie. Pas besoin d'écrire des romans, juste noter « J'ai parlé à cette personne qui m'intimidait. J'ai tenu mon plan d'entraînement. J'ai osé dire non à quelqu'un aujourd'hui. » Chaque fois qu'on le fait, on construit une image de soi plus forte, plus juste, plus sereine. Et le truc fou, c'est que cette envie de célébrer les petites choses, elle est ancrée en nous depuis longtemps. On la voit partout. La fête du prénom en France, une occasion en plus de recevoir de l'amour juste pour être soi. La première dent de lait tombée, immédiatement célébrée par la petite souris ou un vœu lancé au ciel. Et les applaudissements à l'atterrissage, c'est pas ridicule, c'est juste humain. On a besoin de dire « Yes, ça, c'est fait », même quand c'est petit. Alors pourquoi pas toi ? Pourquoi attendre un diplôme, une maison ou un marathon pour être fier ? Comme l'écrivait Antonio Machado, « Voyageur, il n'est pas de chemin, le chemin se fait en marchant ». Et franchement, si Sisyphe doit pousser son rocher toute sa vie, autant qu'il le fasse en souriant. Pas parce que la tâche est finie, mais parce que la lutte elle-même a du sens. Alors, ce soir, si t'as fait quelque chose dont t'es fier, si t'as réussi un truc, même si personne l'a vu, lève ton verre, faites-le. Parce que ces petites victoires, c'est toi qui les as gagnées. Et ça mérite d'être célébré.